Block Advisory Board Formation Amai Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Nilip Block SSC Asahem Along Kechengsi Amai Kipadopon Lakha ing korapho Nilip MEC Constituency Arlo KGBV Kechengsi Amai Kipadopon Bangso along KGBV Amai Fu Local MEC Pobito Rongpi Pen Maisari Ponsi KGBV Aparman Land Donor Mate Longli Kipidunvek Abang Fu Koila Mati Lems Akongchun Bang Mohan Singh Teron Lapen Chokihola Hospital Department Staff Moi Crew Area SGB Arun Crew BJP Nilip Mondol Committee Amai Fu Bapuram Teron Kongchun Bang Relief Son Teron Lapen KGBV along Than Bang Atum Chetong Dunsi Chingwai Chingsai Padoponlo Bangso amai along pen school building kawe lapen kijun alang kawe kido adim hostel kawe detlang ajok cingki cethan paduponlo lapen nonamat KGBV along Hindi lapen English athan bang akenang sodlang puta bangso amai along pen cethan pon Ini September tarikh ini Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Nilip Block under from Room School 2020 ani council aso school dong sanction long lo lapen nona mat academic 2020 pe namasi chengbom lo lapen lapang so school pakai koila mati long siduji tapi setame halada construction cengcelang aposi non immediate academic cenglang ko aposi dak cuki hola education IB long situm room selam sila dak si do bom lo lapen nona mat bang hoke ba hok 55 student girl student do pasi pini lagi itum advisory board meeting kecengsi meeting itum do pon lo pen school aput ha itum cengki jithan lo school student lapen kicu kijun lahai tu kuwi lapen kisu rundi lahai duma bema lahai kan tu kuwi tum alam situm cengki jithan pon lo lapen non rabjin pen labang so school la construction lage koila mati long si do pon po koila mati long 10 bigas along already itum allotment ikan lo kota ikan lo kasi rabjin pen Oktober api November lompen labang so school construction cengpon po Choki hola pen Philip Tiso Loti Kiminis Karbi Anglang ASDC KNCA KSA asong pen Hamren Samson Singh ingti Amir Biri athengno along kachesong asai kedengpon Pini West Karbi Anglong Hamren Hitiban Karlitang Ru Samson Singh ingti Amir Biri athengno along Autonomous State Demand Committee mate ASDC asong pen patir piponsi KSA KNCA asong pen chelangsi Assam State lapen Meghalaya State angbong Give and take policy aron alongke nilitum chedon dum thek pura ingtang rak pen kachesong asai kedengpon bangso kachesong amai along jakas a chairman khorsing teron stami chetongdun lapen Karbi Anglong arat akar I hemprek aparman koson si kelong jima lapen non apor koson si Karbi arat kaching rumpen ning isi kedo nang ji aputha klardak pen bangso amai along pen chethan pon tang tenon klardak alam the arjupon sinang Polisi ini baru, amal dari pulang kok, amal dari pulang kok, amal dari mana balik boh, amal dari mana balik boh, given tak polisi ini tong berkau, given tak polisi ini tong cerang berkau, di silangi, di silangi, keselangi, keselangi.
Dutch thanam si ili tum uthot ASDC pantang the bang tum claim ko dhuna pula bange ili tum ASDC asong thot anke bang jok asong na karbiang no ge phuki molong amilang alang alun atumu ave a partian selo anke Piniani hamena itiki karbo Piniani tongka itiki karbo Piniani difut itiki karbo ke tulang mohang approach kali yes this KSA kasisnya nakhi lake mau phadi department ko nakhi nasi alam itu nam potong thulo ranne la bangkai nam chunanne nalego tum nida niliprana lakani tum tolang asi amasi nilang sekan ko tomari karom Juro parlo, alang lefane me suri kardong pagir lo, uthot ilit tumalong lam kan kenengge pansu ilit tumangir, phuti supi alang listame KNCA advisor central committee alang lipensi lam ethetini long support kethan pondia phan apor pipon lo. Tapi nida adjustment given the polisi pula bangso itu aja sopo na lang. KNCA tumpen akimang kopi kita kalau pen ni anta mas joining program di pom lah. Ibiasa sih pen BJP dong tekon no. Kita ESC tu lah sana kita yang pon awe. Tapi ni anta kacau song ke longri long pada pat sila so kita dihin pen kelakar pen paling kan. Dan Nelly Hinpen kaning jegang tumang lah lo non la bangso por ke elitum party la pen song lega jepet he nai gali non la bangso por ke elitum ka jepet he nai ke longri longpat la pen ke khai la sila sona huda bang ke elitum jasmet pet ke election 2024 election a patu je phanlok le elitum e claim nai gali non nang klang lo Karbi Anglong pen ke block 1 block 2 la pen ke Khanduli Pesiar ke Meghalaya sor nang hangbom lo pen Ladakh si mo pen elitum khaddo ka beta chini lo so give and take policy bang si Assam sor ajhaga dengpo Meghalaya phan ajhak pipo lasi Ladakh bang ke non khai isi ke elitum thurpet si ka che song nai Ladakh party jipuna nang Congress along le do tum da Karbi mati BJP long le do tum da Karbi bo la pen ke ala APHLC long do tum da Karbi bo nang yong si nang long ria veda nang long para nang long le nang phelang veda ta nang kona lo election pathu po nang kona lo 6 schedule pang tang po kona lo nang development ka me claim po kona lo nang autonomous state ke seng po sining pen long le da ke che jog vir vid ve chile ke seng magically la si non la bang so por hud bang ke la ESDC KNCA le penalang le tum claim ra pet KSA ka do ve pen ke claim la bang ke non ke claim vek nei por lo la pen la da ka bang Congress atum sita claim nei la pen BJP atum sita claim nei la pen ke APSLC atum sita claim nei jong se alang le tum ahok pet khai la pen longri long para pharmacy kar ja pulotang te la sineli pugang tung bang la lo Karbi Anglong la pen ke West Karbi Anglong lo la pen ke hapu khasi Jayantia Hills la so angbong adu ya hoy alam ke hak ke chengar ni penta la son thang ka char hu ave non sita ave Karbi Anglong adu ya hoy ke 1950 ahut Asia Commission ke seng do hala bangso commission a report a tengsi la bangso adu ya hoy ke hala bangso hut ke plak 1950 la so bangso office Karbi Anglong autonomous Mikir Hills Polar Sir ke Mikir Hills Autonomous District ke Kesing lapen ke Mikir United District of Mikir and NC Hills ita me hala bangso la son si Kesing lapen United Karbi Anglong Autonomous Councils ke 23 June 1952 si Ingpulo it ke pangcheng lo ta hala bangso United Khasi and Jayantia Hills ke 27 June si ala tuming pulo la si la bangso hut si ta me hal Karbi Anglong lapen ke hala pu Khasi Jayantia Hills sang bong thang adu ya hoelam kachar bove Again pen la article 244 ek long nok ke pan kopi kan kontis kali neli hin pen puji bang ke non ating aningang thin non ating ke claim ke dam pulote Karbi atum ke non ningkan thongke bali non we thongke ble che song si tame autonomous state longli lasi jong se autonomous state long nai pulote li tu meaning thin chelar nai ke claim ke dam chelar nai ka che song si tame ha frang ateng che song ali non na kapreka bidi chiri sila bangso ka che song de piniar ni council pen autonomous state ni tuma phan kopi si nai ma Karbi Anglong automan kopia thesi ki nai ma piniar ni pen thanga lo kapele ave tok jir la hai la bangso son bensi nil tum phan autonomous state nai la ave
lapen ke neli theklong lelang piniar nang litum kadok kawe nang tum press atum si arju nang po arju da theklong hi komane konane memorandum along hala tangka ke hang kado memorandum hala pujok uncok na la tangka hang ke hang ya dai phanan chor bangke lak chote piniar nianta ilituma MP atum si tame non ki khibo ma MP si tame alang li ke Karbi Anglong labang so hempre ka farmansi ningkan cap ningkan krepo chesong apran chetong rut chesong si pini MP man lo sita alabang so alama bangke kopil la pini arnianta MP in the capacity of MP Bhupen alang litum government fan party fan lason ki bithang sita ave ilituma MLA tum sita ave election ka campaign hoke nang litum kado weta se theklong po isi ke autonomous te lo isi ke boundary lo sita piniar ne anta labang so alam kapi clip dia fan kapawe japan autonomous state kapi chunjia fan bu thang ke claim theklong le ne li la si jong si autonomous state ilitum nang wekji pulong te ilitum neli mopen khating yeson lo jong si nang wekji pulote ilitum non amat ke party jete ne nai song jete ne nai ilitum ka chepe the nai ke khaila pen ke longri long pat la jong si chepe the theklo pulote ilitum longi khai si ning si jakong si angri ang don si yong si ilitum chetong chechong theklo pulote longi kali nan mangke ne party si ingtang ne party si nai ne song si ingtang nai ne song de nai la sonyong so an ningang tingang si dolang pulote lampar ka ningje kali non ningkan thongkep kali non owe thongkep le chesong si tameli tum autonomous state longle नहीं लपेन नॉन अमत के गोपिलो कार्बी आंगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल तुम से कचहरी तुम से तमे नॉन प्राप्जिन पे नालांग तुम निंजे लेमदेलो नीली तुम अफ्रांग दा निंजे तांगलो स्पेशल सेशन फासेराक नंग पो ऑल पार्टी मीटिंग फासेराक सिला बंगसो फुथाक चिंकी चेथान सिंह वाई पे मेसी कार्बी आंगलोंग laso well defined boundary yang bong kedo block 1 lapen block 2 lapen pesiar khanduli ke kopiloma Karbi Anglong along le lasi asama government sitame la bangso along le puthot pakam lohala Meghalaya fan kipi bangke litum chedon dunune lasi Karbi Anglong pen Meghalaya la sorda ka bangke give and take alama bangke elit amatsia weder nai ilitum bangalong le kelong nai tawe bangafan kipi nai along le tawe lasi Karbi la khesi ana bangke nang party Congress along donoi BJP along donoi APHLC along donoi la penke nohok party long le dosita menno la bangso por hud bangke litum ningisi ja kongisi meta karja berapet nangi apor lo afian sita ave non piniar ni sita ave la sila bangso daka dispute do pu bangke la ke invented non pinchong boy boy alam pinak la si Karbi Anglong ke si well defined boundaries do hala bangso boundary yang bongsi Khanduli tado Pesiar tado la penke kopiloma block 1 block 2 tado la si Karbi Anglong along leke lake insi si pola mailo chujeng bajir sita ilitum bangfan kipine yalambe athe ilitum Karbi Anglong ke along ka prek pen na hoka long leta piniar nian ta one way ilitum 1951 kopima ke long hala song bongan si chedo sila si mera banke Meghalaya la pen asama border mate Karbi Anglong pen kisoi border labang ke menang an kan sila lasu tu chuji kan apotai kapre ka political party atul hutame political isi atul sasot election ke haiji isi atul sasot se labang ke nang tembo lasu ni tu se la pen ini tu apotai hitame ni litum Karbi Anglong la pen Meghalaya hoy adul labang ke ini tu pichu nangji abesi sebagai lahelo labang ke 1951 aminkan border commissioner tengpen cerai lo langsung ke cerai tengpen apni bang ke government notification 1951 aminkan labang ke pajini lo so tengpen se Meghalaya la pen Karbi Anglong abang ke ahoy to chok lo api se langda mina ala bang so aminkan pen thik de pen apni tame api 1969 aminkan Meghalaya fan autonomous state ki piahudi tame thanga lama be lanchot kale morning sahawar reorganization ahot Meghalaya fan 1972 ninkan hempre kang thim ki piahudi thot tame Karbi Anglong la pen Meghalaya border angkong thanga la bang lama be te bo hitame menang ana political party atum Karbi Anglong na kachari atum punoi Meghalaya na kachari political party atum noi tai election ahut aprang lo bono la bang kai mai tame
Klang ben lapen but ke long ije pan si isi Abdul sa son si labang patu labang ke nang kembo kasi nili tu labang ke permanent solution mo hedo nili tu margilong lo Bagnia Chief Minister Meghalaya lapen Assam Chief Minister doer lo kusipulo non hedjong Assam lapen Meghalaya bordaran bong longkre hinia aho moisa do pulos ta longkre longkro bang ke petrol longkro bang ke non Karbi Anglong lapen Meghalaya dak labang so menangan kitun che dolang labang ke longkro dolang kusipu la solam pensi dili tum ke damtang 16 April ningkan matenon Karbi Anglong Autonomous Council a election afra nilitum dipurong sopia long tahun hula long alang likebang ahut nilitum hadak memorandum pidam lo ASDC KSC KNC bangke nang litum 1951 government notification a teng sila bangke pechok nang ji lapen give and take policy Meghalaya itame menangara long lebang nang pekpo Karbi Anglong itame menangara nang pekpo labang so putha ba nilitum chedon tam give and take policy bangke kasi nilitum ke kai mata jong thiblo ahoy dui pulotang tela bangke 1951 government notification labang so puthak arja pensil labang so puthak bes pensil labang ke pichunang ji ebo itame nona bangke heglong lo halabang so hunang chechak lo chief minister na methang amasi nilitum longthro bangke pichun lo ebo ita longthro bangke Karbi Anglong lapen Meghalaya dak kichun che dolang labang ke election afijong sila bangke pichun po lapen ki pichun hitame nilitum jungjung bangke sarkar de bangke nilitum pichun che labang ke Karbi Anglong along doan stakeholders kapre ka political party KSA KNC ASDC lapen kapre ka political party lapen socio cultural organization tumpen pangrum pen sila bangke nilitum pichunji pusiching waisar pen si pichunji pulo te po hitame nona bangke nilitum theglong lo non an bangke hoptai si aprang le ni pothro ka prang bangke hinita longnia ap chief minister tumla tingching wai penama sila bangke isia sub committee asun si keseng pu pusona sub committee la bangke government kam te bo hitan litum na nakete chaka teng hala so kete chaka ho di litum chief minister dolo CEM dolo lapen MP amethang Horen Singh be mata dolo lapen bangpli emile ta do etlo hala sohud la se alang likete chaka teng penon pon hitame labang so Karbi Anglong lapen Meghalaya ada ke pacun ce labang so pan ninggi pung ninggi thi poseni litung bangke pini labang so rara ning ke hanga teng pen Karbi Anglong rara ning ke hanga teng pen 1951 government notification a teng pen se Karbi Anglong lapen Meghalaya border bangke mate ahoya duye bangke pichu nai poseni litung bangke सरकार फानिल तुम इसिया demand pilo News report Lotikimi News Karbi Anglong